Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon honda. Keubeutulan honda nyan brôk i honda, meusén Sinso bagi. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe. Meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucôm bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." Kan bèk dumpeue jeuet nyang hawa droeneuh. Teh tarék dik. Peurumoh agak memang hana, hai hana, peue kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu tu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Keucit ma ka maté. Kon, na bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn seulingkuh. Geutanyong lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka trép. 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Oh. Geutanyong di peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum 4 buleuen." "Ilôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, nyang keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, nyang keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara Bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Ma kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh, tabloe HP tét-tét mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri, nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Cit tok salah kah." Beutôi peurumoh, "Meunan apa salah-salah lôn, droeneuh salah." Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, ni Pak Geuchik, buta brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak Seunang até meunyoe rot keu keuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureuëng lé Pak Geuchik. Watée karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watée mangat na jak bak Pak Geuchik. Watée seunang na jak Pak Geuchik, panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik. Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureuëng pula boh timon Taiwan, nyoe Teungku Imum boh timon Taiwan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe breueh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watée karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geudeng Geuchik, puta lé. Peue puta Pak Geuchik? Cit inong hanjeuet meupakai. Geusok lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakai." Ni Pak Geuchik, meutangui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geusok lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe bandum." Dudoe keu lakoe, sitok salah jih. Geusok lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geudong. Dudoe jibèe su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Akan lé ma Geuchik. Beutôi lé Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Talét ma keu poh 3 malam kamoe pakai. Sintop keu lam mon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih pakai keu lam mon talakèe tiek. Meunyoe meunan ureuëng geujak u laôt geupeugét khauri laôt ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat tacok eungkôt sabe lam laôt. Ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureuëng bloe keudè barô teungku geupeugét geukhanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureuëng hana rumoh cukôp treb hana rumoh dudoe ék geubloe rumoh barô, ék geupeugét rumoh barô, geupeugét khanduri bersyukur karena ék geupeugét rumoh barô. Ureuëng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugét khauri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, teuh na dara barô teungku, khauri cit teuh. Si leumo meudua boh, preh dara barô, padahai dara barô nyan cit bangai utoe yo-yo. Tinggi-tinggi 24 na. Ham ka doa peugah. Hai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nah, nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagèe nyan, karena na linto barô teungku bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khauri cit tanyoe preh linto barô, geusi leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tabu-tabu droe. Simalam tateumong éh ngon jih, dua malam tateumong éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Ahli nyang keumbak Kapolsek nyan mantong hina keubah keudeh u Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong-engkong imum icok malam nyan. That meurama. Roh iplueng meulasah, Teungku Imum pih meulasah deungon geumeuratéb. Cok Teungku Imum. Iba keudeh li proses ka hai proses geuseu Teungku Imum, "Saya imam, Pak." Agak papku. Teumeunak Teungku Imum, ih, meukuba-kuba ya bah, cit gara-gara linto asèe. Oke, dam di meukanto Kapolsek aneuk dupa. Bukai lé. Meunyoe meunan ateueh nama bersyukur kepada Allah, ya, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugét khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka na meucukot keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana bala-bala lé. Dudoe bak hai pike lé teungku inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah." "Yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan. Maka ikheun lé ureuëng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang até tarasa. Nyang ka abéh, eh? Hana lé nyang na peuneupreh lé, nyang keu nyan teuka. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé, pang ulée nyang mulia, di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Sapeue nyang tapeugah inoe? Ka. Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Kaya kan? Ada aneuk inong nyai tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma dek, lakée ma dek, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah meunoe, cinta that keu Teungku Wahid. Udeb bak lôn geujak. Teungku Imum bak lôn geujak. Sampai geujak eu lôn lam lampôh pu kupeugöt. Rupanya lôn petani. Nyan patéh nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Ilôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, ijak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn teuh lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat peurtolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka beurangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi beurada di peubuet Madiun ka. Nabi teuh lom. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geusot lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong cit mandum pasti lagée nyan sifeuet tanyoe. Mi eu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng ka Nmax ilée. Teuh na péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh na péng peugah keudè, teuh na péng seuleubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagée nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watée taduek lam Masjidil Haram, dan ju Masjid Nabawi di Madinah, watée taduek lam meuseujid, Teungku, takalon u sampéng. Watée ta-eu u sampéng nyan kan na ureuëng tanyoe, Teungku, sab ipakek tas, Teungku, na tas, na tas ilat bak takue, tas ubeut, ipakek bendera nyan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia nyan. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" "Umat jaroe." "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bék lôn peugah u Jawa keudeh, Medan ci neutéh jak sigoe-goe. Sai neuduek teungoh neuduek lalée bacut ijak aju aneuk miet Teungku ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakée seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai musoh jih seumir sipatu bak aki. Ilakée seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratin deng nyan. Jieb ijak, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tiek khum iteugom. Rupanya nyan ipreh, Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca Aqua hana iteumeung rot di Jawa, Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca Aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah hai tem brok pih kaca Aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca Aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh, Teungku, watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas, geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplé. Jigilho lé moto bée hanyi luar biasa. Awak Jawa, Teungku, hana ipuwoe, han kon hinan iruwah pacit, icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue? Ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét ni boleh u likot that, neujak aju, Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barangkaho. Watée tuléh ubé raya halal, ban ta-eu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan. Ci neukalon bak TV peuleumah meurua-meurua ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen Teungku, teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng Teungku, iseutôt lé ureueng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya Teungku, asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu seupatu, nya kan? Uleue Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, karu ureueng ap ip, uleue beunteueng Teungku, meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung, siap, icok, kham, ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan, macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah, u Tanoh Suci jak. Ureueng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulak tanyoe lôn jak karena ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureueng Geudong Alu nyoe walau kon 100% lakée meu'ah Teungku, 90%. Atau bék 90, lôn peubeuet bacut persentase 80% ureueng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureueng Geudong Alu, meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureueng Geudong Alu kan kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan dum hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe Teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureueng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na i likot gamba boh apel. Apple. Ah, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, kecuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama, telepon, Facebook, ya kan, WA. Tapi pakon meuhai, meuhai trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureueng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureueng dua-dua boh HP geukalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue? Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bèk seuôt-seuôt na, kujak teuhah babah keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah Teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100.000, 10 boh 1 juta sagai. Meunyoe 10.000, 10.000, oh, 100.000 saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70.000 saboh Quran, 50.000, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watée tajumlah, cit lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakée, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpeue na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350.000, ureueng teugeujak bak jalan geusok helm, pakon? Ya geukeupulisi. Tapi watée jak bak Jumat meutupi dan bak ulée, masya Allah. Tupi 30.000, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu pulisi, bak pintoe meuseujid sweeping kupeugah. Ya. Ilôn brok akai ku. Teuma lagée aju bak dayah jameun lima ku, ada mah cit kubri mop jeuet lôn ku. Ka gak kai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu pulisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusôk. Tupi 30.000 han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe ku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta, rata rumoh tapeuduek keu lapék aki, bloh-bloh, tamong jamé, gilhô ta ambal, ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureueng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana deuh droe lé. Teudaku pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan sifeuet nyoe, kriet ngon soe? Kriet ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribèe, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watèe tapiôh, watèe taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureueng inong, "Teungku, preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyoe. Aci neukalon baroekon watèe sibok-sibok GAM jameun, ijak rata u rumoh, ilakèe pèng sab, tinggai telepon, ureueng kaya-kaya mita lam telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureueng po rumoh. "Oh, nyoe, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh dicet panglima dan neuba pèng keu kamoe meu 50 juta." "Gèt, gèt, gèt, insya Allah." 50 juta bagaih geuba. Tapi watèe trok cèlèng u meuseujid, cèlèng meuseujid ukeue kan nyan, 5 ribèe, Teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok cèlèng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba cèlèng. Geucut ban geusut dompet, siap, geusut dompet, siap, geupeuriksa. Ban geutarek, siap, ôn mirah, Teungku, ôn 100. Lagèe pakèk lem setan di dalam, hai teubieng. Siap, geutulak lom u dalam. Cret, ôn 50, geukah lom ma keu, geutulak lom. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon, rupanya na gamba nyang mat parang keunoe. Geukheun tu, oh, bak ka beuet parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum akai tu. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gèt ngon Allah, Allah leubeh gèt, 10 goe leubeh gèt Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gèt Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhèe boh. Honda lhèe boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugèt. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureueng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajéb ureueng nyan pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugèt aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bèk kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udép keuh, seumeu udép ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa. Ureueng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureueng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ah, ci neueu lom. Ureueng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureueng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulèe lôn keumeung peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuk. Beugöt-göt ureueng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watèe neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka imeuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurèe laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugöt pageue rumoh Teungku 300 juta, nyoe lakèe mah nyang ureueng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Keumeuna jih hana payah meutalakèe meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakèe meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugöt. Peugöt pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhèe boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong tanyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpeue tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kub jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh. Meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun Teungku, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob laleuthong." Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo ubé raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayèe tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Watèe malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watèe jaga gobnyan iéh bui, watèe geuéh gobnyan meujaga teuk bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Han jeuet tadé ya padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureueng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureueng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng meulinggai u blang beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb, reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batèe jameun, geutot batèe lam raya, geucok batèe, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureueng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuk teungku pih hana teuntèe tamong syeuruga. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureueng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugöt céléng mi, céléng neupeugöt. Cara peugöt céléng nyoe payah trok bak peugöt céléng lôn peurunoe droeneuh. Neupeugöt céléng, neu-eu céléng nyoe bèk model céléng manok nyang meukat kan nah. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumeung cok péng, han teumeung jak. Alèh nyan bèk model plastik, bèk trieng, jameun trieng peugöt céléng tu. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Puruhueng, pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit peusapak péng. Hana meujan Teungku, abéh trieng meudua boh peureudèe Teungku, hana peunoh péng. Meukiban cara Teungku, cit neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bèk na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watèe ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugöt ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèk tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma golom kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, beu kuteumeung jak u Tanoh Suci. Ci neutéh mi eu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob ijawab. Watèe musém haji ta-eu teuk ureueng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat ke tanah suci. Ureuëng meukat bakso, miso, ayam beurangkat ke tanah suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik ha, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Bet. Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat dalam jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nah, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureuëng daerah lôn. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureuëng, ya. Ureuëng Abé Geutah. Ya, i gampông lôn kan, di Asrijal di. Watée lôn jak Banda Aceh kan, lôn jak cok péng masjid, yue telepon, yue jak, "Pak Ji, lôn kalon duek rumoh-rumoh mewah-mewah. That rumoh inan awak nyan tinggai." Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u tanoh suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Cit kalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen, ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko-toko miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku, aneuk-aneuk miet muda nyang na hidup beuna niet lagèe nyan. Lam yoh muda keu ladôm na ureuëng meutheun geujak haji. Alah, peue tajak haji yoh muda? Ha ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang, maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u tanoh suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB, langsung beurangkat. Iho ba bak dealer, peubloe Honda. Beubeuhe, peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah cit 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u tanoh suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tameupép-pép singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tameupép-pép beuraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Alèh nyan blah deh blang. Alèh nyan, ya Allah, dah kuiho blang bintang. Karab trok. Alèh nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok tanoh suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Lôn kujak keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai, dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan, watée geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watée takheun, "Ya Rabbi," Allah malée keu geutanyoe. Malée keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakée, Allah malée keu, nyan sifeuet Allah. Kan lagée tanyoe nunggu, tanyoe watée hana tabi, hana malée lé. Allah meunyoe hana geubi lheueh talakée ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watée taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakée nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bék talakée Honda Solo. Lakée bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha, di Arab, di Mekah nyan nunggu, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Ini hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureuëng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureuëng batuk. Ku, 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 ku. Neukheun dek batuk-batuk jak keunoe. Nyan hana peue neupreh teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droen. Nyan pura-pura tu. Nyan, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek. Kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakée ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakée ija ihram, ipie pinggang meunoe, badan cukup lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Kuak amat lé bak idong, bak keueng galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam masjid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie lagée ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa masjid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek ideh, lôn jak duek ideh bak iki luwa masjid keu keudè deh lôn. Teungoh lôn duek, ibeudoh awak bulek iduek i sampéng lôn. Ubé raya ureuëng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Ha lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagée semacam martabak lôn paju. Ijok lom lôn ku. Teuingat lôn la ilaha illallah ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeucalaka gob peucalaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bék ka preh watée umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci nyoe u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba keupeue lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan cit neukalon ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia teungku. Alheuh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi? Na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Cit neudeungoe neueu beuh keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugét Adam dan Hawa geupasoe lam syurga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayée, Allah hana neubi pajoh boh kayée nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayée nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syurga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulée. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ta geukheun? Ata pusoe bak ulée, lagée kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya. Teusut rhot. Watée ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watée neupeugét donya Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nek Neung. Daerah kamoe Nek Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue ta ikheun? Odong-odong. Peurumoh Nek Gam odong-odong takheun. Ha? Andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya Teungku, ci neudeungoe bék mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam, Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureuëng, peue buet Iblih u laôt, jak keumawé Teungku? Kon. Peue buet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt! Nabi Adam ka meuramah meunyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt galak eungkôt. Jak rata jak peugah eungkôt. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt. Maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu jih eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewoe dari ujong blang ipuwoe rageueng eungkôt. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Geutôi lé ureuëng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka? Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Beudôh sidroe ureuëng geujak peuratéb, atawa adakala Teungku Imum manggeue ka sakratul maut geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutôi Teungku Imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku Imum, ah, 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 ma. Kem karak keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meunoe, di saát tanyoe tamupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan, na peue? Karena ureuëng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iman manusia, ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah, lidah. Dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saat até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu nyang udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neu-eu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bèk jeuet keu desya droe. Sebab uroe nyoe teu-eu lé ngon macam komen tu. Macam komen. Watèe eu sa ban lôn peugah lagèe nyoe lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gèt. Nyan putai komen nyan deupeue, Teungku nyan gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh Teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Ha, asai ka na 1 juta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lewat geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih, keu soe brok zan keu awak geudong ulu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureueng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, nyang ka ituléh, ka geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watèe meuteumeung péng sagai bak YouTube nyan baru ata droeneuh, watèe ikheun keu kèe droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban eu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geumupat, geuduek dua geusira mita gutée. Inong pak geuchik kan? Geuseuôt lé. Tapi urusan dua tu. Tapi mupat melalui media sosial mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn bak soe lakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka jiupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang jiupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya untuk watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, sibela ureuëng-ureuëng nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neusiap, neupeugah bak ureuëng nyoe tapeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon mita péng nyan. Mita péng. Share dakwah teungku bék dak lagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Ha, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jeuet, ih teungku han jeuet mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan tadi nyang berbahagia, hati-hati, pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Ka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabé-sabé meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik, ie Nabi Adam ku, ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh keunoe. Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makon ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabé-sabé. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watèe ijép ipeugah haba binatang, "Hai, mangat that ié nyoe, mamèh that." Geudeungoe lé Nabi Adam, Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watèe neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ié ijép lôn, ha?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Binatang nyoe ka ijép lôn, ya Allah." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ié ijép nyan beutôi, Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisi-Ku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ié nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ié mata ureueng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ié mata ureueng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam, neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ié mata. Meunyoe reutak tanyoe Teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Meusti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem nyoe, pakon na dikhem, gimana dikhem?" "Watèe meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rét lam blang." Duda geukhem peurumoh, hi, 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 hi. Geutanyong, "Man peue takhem gata?" "Nyang keu watèe rét lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeue bak." Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Meukiban cara Teungku? Ijih meunoe udép nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bèk neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta, tajak ilèe keudeh, siap, takirém péng tanyoe ilèe 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali icok ata tanyoe. Ikèe peungalaman that kan. Mai droeneuh awak lakèe-lakèe péng bak peumeurintah, ku kon lôn panitia meuseujid gampông lôn, Pak Teungku Imum nyoe. Bit raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi, teuibi-bi péng nyang ka lagèe nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam, ci taingat keu desya tanyoe. Di saat han item teuklik Teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, han item cit. Han item cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Kena utang tanyoe hana ibayeue jameun. Bapu keu iba plueng utang kèe. Hana cit, Teungku, han item teuklik, taingat lom pernah kejadian ipeumalèe lé gob. Han item Teungku. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asik-asiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, ka iteubiet. Ka iteubiet, watèe ka iteubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, iteubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, bèk udeuh, bèk udeuh. Pak Keuchik, poh peuet geuyue piôh. Ya, mubuet keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah, peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyan. Ya. Watèe geudong putôh ngon lôn, yue teubayang, tanyoe si keumbue dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rak hi-hi pi dua mai kamoe. Ya, ya. Ya. Nampak? Alah gamba lôn beuladeh Teungku Imum pai peugah. Dan ipeuduek lôn ngon Pak Keuchik, pikée adék abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah hai peugah. Ha, keu iban dak peugah. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe Teungku. Nyan maka ié mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam, ka meureutôh-reutôh thôn bak neuklik, Boh peue taklik bak-bak thot keudeh. Meutingat keu Siti Hawa, baru tingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, uman. Nyoe meunan nyoe payah tiak seutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuek su tapak. Teungoh geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tan sapeue, han lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya Teungku. Neukalon bukét nyan, tingat Nabi Adam, bah tatrép ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keudah treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu raya. Ituléh, nan bak ituléh watèe taék, lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék Teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watèe lôn 2016 lôn jak umrah, baru lôn urak keu na reunyeun ipeugöt lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watèe lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keuh payah ék rak aneuk batèe-batèe nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureueng ipeusewa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa Teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Ijok tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakèe teuk péng Teungku, kok jai-jai lakèe péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribèe lakèe péng. Siat tapakèk spidol jih, han tabayeue ikai meulhö Teungku. Nya gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sakai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureueng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret. Tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureueng inong, nyang inong tuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan balong eu Teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob. Sabab pakon? Ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh inan. Kutuléh ilôn teuk, meukeunong teuk jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ko. Ha, ni je. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkek ngon batèe lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam Teungku lakèe meu'ah, si aneuk muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, Pih nyan teuh gadih, saban mandum gadih. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhèe boh aneuk pih meuhi gadih geuh nyan, nyang gadih nyang kana. Bulèe mata nyoe, bulèe keuneng, kubé nyang aki raya. Bibi mirah geude beudak lhèe lapéh, maka gadih geuh nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagèe Nyang duek. Keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang kana peurumoh-peurumoh, kana cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa BO geubaca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bék deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Kon maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sebab karena ramé ureuëng. Pokok jih nyoe lam até meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng Geudong Alu, meusen tahan that tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet batée lam raya bak ulée lakoe, geupéh ma nyang kon-kon doa. Jak woe Geudong Alu deh bék inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakée tamah, saboh peugah bék lé. Nyang beutôi toh dua. Wantok ulée bandua keu teubiet sam. Ka, hana deungoe lé sang, ya? Tak tahu, ya? Ka, biôh teuk, biôh teuk. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, ban teupeugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka? Ya, ngat neuteupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, ya, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue iteubiet su Teungku? Neulakée amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudôh. Paéh dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureuëng-ureuëng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam? Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah sagai. Tapi hakikat bak Allah ka hana salah ya kan? Ha, neukalon hikmah na donya gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalem droe, ya Allah. Nabi Yunus watée iuet lé eungkôt lam pruet eungkôt, peue tan neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée ampôn, padahai cit hana dosa. Ha, ureuëng nyan. Nyan nyang beutôi ureuëng. Ureuëng hana dosa peugah droe meudosa, ureuëng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureuëng geupeugah droe salah, nyoe hana geubuet rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah. Hana geubuet rumoh tangga. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan brôk Honda, meusen sinso bagi. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe. Meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ié, Bang." "Peue ié neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bék dumpeue jeuet nyang hawa droeneuh. Teh tarék dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana, peue kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu. Geutanyong lakoe peue ta ka peugah. "Teh tarék." Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ié geuduek, teungoh lakoe jieb ié, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe, "Pakon?" "Pakon, sakét ulée keuh nyan?" "Kon." "Peue cit? Sakét pruet?" "Kon." "Peue cit, ma ka maté?" "Kon, bék neupeugah nyan." "Ma pakon ka klik?" "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang." "Pakon, Bang?" "Lôn seulingkuh." Geutanyong lakoe, "Pat meuturi ngon si agam nyan?" "Bak Facebook." "Ka treb?" "4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang." Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyong lé peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka treb?" "Ka padum 4 buleuen." "Lôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, nyang keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, nyang keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara Bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bék?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. "Mang kiban cara?" Tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyoe peurumoh man watée peureulée telepon droeneuh, tabloe HP tet-tet mantong. Aman. Pakon bandua merasa diri bersalah. Nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Citok salah kah?" Beutôi peurumoh, "Meunan salah-salah lôn, droeneuh salah." Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilée babé. Nah, ni Pak Geuchik, buta brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak teunang até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureuëng lé Pak Geuchik. Watée karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watée mangat na jak bak Pak Geuchik. Watée seunang na jak Pak Geuchik. Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik. Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik. Nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureuëng pula boh timon tewan. Nyoe Teungku Imum boh timon tewan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dan dua boh umpang. Nyoe breuh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watée karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula mikui geutanyoe Geuchik, puta lé. Peue puta Pak Geuchik? Cit inong hanjeuet meupakai. Geutho lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakai." Ni Pak Geuchik, meutangui hanjeuet, meukeubijéh hanjeuet takeubah. Geutho lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijéh, bijéh-bijéh nyang ka lahé, bak kée bandum." Dudoe keu lakoe, "Citok salah jih." Geutho lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geudoe. Dudoe jiteubiet su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Akan lé ma keu Geuchik. Geutho lé Geuchik, kée meusikrek kalau kupeugah bak kata lakée. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Talét ma keu poh 3 malam kamoe pakai. Tintop keu lam mon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih pakai keu lam mon talakée tiek. Talét ma keujak. Teuka kamoe kawen meugeuchik han ka undang. Teuka kamoe pakai ka undang geuchik poh 3 malam. Bukai lé ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam, ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa? Geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watée Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Penutup doa beuna, maka ureuëng meudoa watée ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin." Ya, nyan ngon ié doa u langét ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bi barakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad galom na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watée meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon uap Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan baru geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Ya, geutanyong lé Allah. Sabab golom kupeugét. Pat katuri Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt, ipiôh. Dari lipat teuôt iék bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, ipiôh. Dari dada syak trok bak rukung. Watée trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak rukung, blak geubeuet ulée. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teumpat tiang aras. Ka hék dalam doa teupeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh imiyup nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun, neupeuampun kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, hana pat peugah, geupeuampunlah dosa Nabi Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nah, ini trok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong hawa geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai galom kupeugét, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, galom kupeugét, kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak galom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watée neupeugét Muhammad nyan, teubak hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukée jaroe. Ha, bak ibu jari." Artinya peue takheun jari jempol, bahasa Aceh jaroe gajah kheun. Ha, coba lihat di ibu tanganmu, kalon syak bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah. Padahal Nabi Muhammad kalon geupeugét, tapi deuh kalon bentuk Muhammad nyang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepadaku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe bandua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah. Sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugét, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nyak jeuet pinah kacamata. Nyang galom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuk teungku?" Nyan, hana teudoh jauh. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuk di donya, geupeubleuk di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuk di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.